Kamalpurni ঘটনার দায়কে দায়কে সাজা মারো নই Kamalpurni ঘটনার দায়কে দায়কে সাজা মারো নই চিনি টিপ্রা সা উপর চপ্রমাণ দায়কে দায়কে সাজা মারো নই রয়েছে চিনি সেবা চলে খো রয়েছে চিনি সেবা চলে খো টিপ্রা সা লংলে বুবাগ্রা লংলে তিনি social media ni bising tei jara nai tongnai tei sung bai tini orok kereng faijak ani loge tongo sini YTF district ni secretary borongmanang Subhas Podo sar tei sini Killa Tipra Motha block committee ni secretary Udoy sar tei butongo sini cashier sini Prem sar tei boro jaga regional committee ni YTF ni TWF ni block committee srok jotono tongo sung tini Sari jorao omono sung tabo kaisa khadumani panda khailayani nailai tongo sung jotono samao sara Triprao thangnai 23 tarikh o kaisa Kamalpuro je chini bukhukjugni uporo je kubun dofarok torturing khaimani rape khaimani tasara halahali bazaro chini borok tongkosong bebosa khainai rokno bazaro rifrei je bumani o bono gothok jayangaino sung tini Killa Tipra Motha block committee ni oro YTF TWF jotto miliui sung oro Kasigang regional bisingo klainai o regional committee o jara tongnai chini Tipra sa chini bubagrano sajaknai jotto chini kungthai bara sung oro Lokhon parani chini sengei sung tui baglai hathi bazar jora sung khadumani panda khailainai boni yagolo sung aro bazaro busate khai bazar sobabu khainai haini bangoi o tinini sari jorani bisingtei jotono koboknai sung tabok jotono sisawani nango busiwani nango sung tumani greater Tipaland nangkha sung tumani kumun dofani yagni yogani nangkha omono sung srai sijak sung buini yago tongui thungjago bui bai bibinno rokom tokjago butharjago rape khaijago sung takphano sini justice maya haini bangaino sung greater Tipaland nango bubagrani bisingtei nawani nangnai haini bangaino sung jotto tabok thansa bata tonglayani bata o thansanoi bangaino sung tini jotono bubagrano logeroi sung tabok jotono haw khe phailaijak o haw phailaimani bisingtei tabok phano choyakho chini uporo choprojak mani bibinno babe chini bukhukjugni uporo torturing khaijakmani bujakmani boni bangai sung tini joto Killa Bagma block committee ningoi sung tini kaisa khadumani rally khailainai jotono haini hambai।